Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Good morning, good afternoon, and good evening, fellow Sierra Leoneans. It depends to di tɛm we yu go gɛt dis mɛsej in ɛni pat ɔf di wɔl we yu fɛn yusɛf. As tide na di 9th of November 2024. Dis na una brɔda, una pikin, una kɔmred, Mohammed Moriba, the Bo District Public Relations Officer, All People's Congress Party, APC. Tide na Satide, mi fambul dɛm. Yu no, wi nɔ go taya, wi nɔ go rilɛnt ɔntil wi kɔmplit dis jɔni, ɔntil wi rich usay wi de aks Gɔd Ɔlmayti Allah fɔ lɛ wi rich. And indeed, by the power of God, wi de rich de. Gɔd de sho wi ɔl indikeshɔn, ɔl ɛgzampul dat yɛs, dis jɔni we una de go, by the power of God, se una de rich usay una want. And by the power of God, Gɔd Ɔlmayti Allah de brɔs da rod, i de smut da rod de fɔ wi, fɔ lɛ wi rich usay wi de go. By the power of God, at any time from now, a de tɛl ɛni Sierra Leoneans, wi gɛt fɔ rich usay wi want fɔ go bay Gɔd in pawa. Mi fambul dɛm, tide, yu no, na opin mɛsej a gɛt fɔ una tide. Diskɔshɔn tide per se, na diskɔshɔn mɛsej a gɛt fɔ una tide. A de diskɔs bɔt satin tin dɛm. Yɛ, di fɔs tin we a gɛt fɔ diskɔs bɔt tide, mi fambul dɛm, is about di grɔmbul we de ɔl ova di kɔntri. Ivin wi Sierra Leonean brothers and sisters we de na diaspora, we de na Amɛrika, de fil di it ɔf wetin de apin na Sierra Leone. Naw grɔmbul dɔn bigin de na Amɛrika, grɔmbul de na ɔl ova Europe. Eyo, however yu gridi, Sierra Leone prɔblɛm, i de it yu usay de ɔnda. Yu nɔ go ebul bia pas yu du wetin yu fɔ du. So wetin de kɔz dat? Dɛn se we tu ɛlifant dɛn fɛt, udat de sɔfa? Na di gras na in de sɔfa. Mi fambul dɛm, tide a de kam ɛksplen to una, lɛ una ɔndastand kliali aw da patikyula provab de ɔ parebul de dɔn de sho na Sierra Leone tide. Wɛn tu ɛlifant dɛn ol ɔn, we dɛn fɛt, udat de sɔfa? Na di gras na in de sɔfa. Na in de apin so na Sierra Leone tide. A gɛt fɔ ɛksplen to una, mi fambul dɛm. Di tu ɛlifant dɔn ol ɔn. A gɛt fɔ kam sho una di tu ɛlifant, udat na dɛn tu ɛlifant de we dɛn dɔn ol ɔn. Yɛs. Ɛn ɔlso, mi fambul dɛm, a gɛt fɔ tɛl una egen the way forward of Sierra Leone. A nɔ se the way forward of APC o ɔ SLPP o, the way forward of Sierra Leone. Lɛ wi ɔl dibet am. Lɛ wi ɔl dibet am. We sɔm pipul dɛn de se, e, dɛn pɔlitishan dɛn sɔri fɔ wi na dis kɔntri. Nɔ, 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 nɔ. A biliv se na wi fɔ sɔri fɔ wisɛf, nɔto pɔlitishan fɔ sɔri fɔ wi. If sɔm pɔlitishan nɔ gɛt wan sɔri at, Afrika pɔlitishan nɔ gɛt wan sɔri at. Yu, di sitizin ɔf da neshɔn, na yu fɔ gɛt sɔri at fɔ yusɛf. Na yu fɔ fokɔs. Na yu fɔ ɔndastand wetin yu de du. Na yu fɔ no wetin yu de du. A gɛt fɔ tɛl una da wan de, mi fambul dɛm. Lastly, a gɛt fɔ bring egen the issue of Honorable Abdul Kargbo and his executive about how dɛn de disgres dɛnsɛf, dɛn de ɛkspoz dɛnsɛf, ɛn dɛn de disgres di APC pati de bay de. Ɛn na us lɛvul we dɛn dɔn put di APC pati. Ɛn dɛn wan put di APC pati, but by the power of God, da lɛvul we Abdul Kargbo wit in ɛgzɛkyutiv dɔn wan put di APC pati, wallahi, the blessing of God Almighty Allah. Wɛn dɛn tek dis pati, di wan dɛn durin Ernest Koroma in tɛm, ɛn ivin bifo Ernest Koroma in tɛm, we dɛn bin de go pin Hajj, bikɔs durin Ernest Koroma in tɛm, di APC bin de gi pipul dɛn skɔlaship, bin de pe fɔ pipul dɛn. Ɔl ova dis kɔntri, di imams dɛn, dɛn de go na Hajj, na Makkah, dɛn de go pin Hajj. Ɛn most ɔf dɛm bin de pre fɔ dis APC pati na Kaaba. So nɔbɔdi na dis dunya, na yu go distrɔy yusɛf, bɔt yu nɔ go ebul distrɔy dis pati. Yu nɔ go pwɛl dis pati. So a gɛt fɔ adrɛs da ishu de egen. A gɛt fɔ tɔk am egen. Mi fambul dɛm, bɔt bifo a de go to da mɛsej prɔpa, mi fambul dɛm, lɛ mi gi una ɔpdet abawt di Masjid Burhan na di Lungi International Airport. Bɔt bifo a de gi una dis, wɛl, lɛ a notis Masjid Burhan ɛn lɛ a notis ɛvribɔdi. Dɛn se mɛ ɖe ma put parebul, etɔ̃ gɔbɔ e gua ge pɛlɛ sole. Yɛs. Mek a notis una, a de wit una naw fɔ sɔm tɛm. Mi mɔsk we a de pre, we da mɔsk de, na de a bilɔng. Lɛ Gɔd gi mi lɔng layf ɛn wɛlbɔdi. Tide, tide a day, na da mɔsk dɛn de pre pan mi. Na da jama, na da mɔsk, na dɛn de tek kia, na dɛn de tek rispɔnsibiliti ɔf mi bɛrial. Tide, da patikyula mɔsk de, di wan we bin gi da land, we bin gi da mɔsk, na dɔti blɔk we bin gi da land, dɛn agyumɛnt bin de de. Dɛn nɔ bin gi ɛni dɔkyumɛnt, bɔt bay Gɔd in pawa, as di jama, wi dɔn de mɔna mɔna te di mami dɔn si rizin wit in famili. Dɛn dɔn go faynali, dɛn dɔn mek dɔkyumɛnt naw, dɛn dɔn kɔt di bawndri, dɛn dɔn dimaket am, dɛn dɔn mɛzhɔ am, di say we i dɔn gi, i dɔn gi naw faynali to di jama, to Gɔd, se dis na mɔsk, di famili an nɔ de de egen, no famili mɛmba an nɔ de egen. Dɛn dɔn mek dɔkyumɛnt pan am. Wi tɛl Gɔd Ɔlmayti Allah tɛnki. Naw wi ɔl dɔn kam as a jama se wi fɔ brok da mɔsk de bikɔs na sɛntral mɔsk. Ɛni bigman we de kɔmɔt ya, we dɛn de go insay Bo, we preya tɛm mit dɛn, dɛn jɔs de kam dɔŋ, dɛn ɛnta ɔnda, dɛn pre, dɛn dɛn go insay dɛn motoka bikɔs na sɛnta ɔf Kebi Town, very close to the highway. So at any time from now, a go bigin de tɔk to pipul dɛn. Da mɔsk, wi fɔ bil am wit kɔnkrit. So Masjid Burhan, a de wit una stil. Bɔt di lɛvul de we de rich, it's like a go de di tu we naw bay Gɔd in pawa. Ɛn as lɔng as di God-fearing pipul dɛn de, na wan ɔf di gudnɛs da wan de we mɔtalman fɔ fɛt fɔ. Lɛ yu pripia bifo yusɛf. Can you imagine? Usay yu de bil mɔsk, wan, tu, oke, lɛk di wan de we wi bil da mɔsk frɔm Mano Ogbo. Wi dɔn kam na Rubumbe. Wi dɔn go na Kasibagbo fɔ rɛnovet di mɔsk we de de. Wi dɔn kam, wi dɔn jomp go na Lungi. A swɛ to mi Gɔd, ɔl di wan dɛn, wan gren pɔsin de, ɔl da mɔsk dɛn we a tɔk bɔt so, i kɔntribyut fɔ ɔl. E, mɔs no di bank we i go dɔn gɛt naw. Mɔs no di pemɛnt we Gɔd go dɔn kip fɔ am. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi, if yu no da wan de, yu nɔ fɔ de kɔnt ɔmɔs yu dɔn gi. E, mi, a bin dɔn sayn mɔni fɔ da mɔsk. E, mi, a bin dɔn gi fɔs. Mi, yu nɔ fɔ kɔnt. If Gɔd we i de gi yu ɛvri de na dis dunya, i de provayd wetin yu de gɛt na dis, wetin dɔn mak fɔ yu na dis dunya. Ɛvri de ɛn nɛt yu de it. Ɛvri de we yu de ol de na nɛt yu de dɔŋ, yu slip. Gɔd de tek kia ɔf yu. Gɔd nɔ kɔnt da wan de se, "Mi, a dɔn taya. E, dis ɛn dat." Di ɔl wetin yu de du, na Gɔd gi yu da ɔpɔtyuniti. Tide, tide, se nɔ, a dɔn kɔt am. I dɔn kɔt am. Yu nɔ gɛt ansa kwɛstyɔn. Way yu fɔ de kɔnt ɔf wetin yu dɔn du fɔ Gɔd? I nɔ kɔrɛkt. Lɛ wi de du sɔntin, we wi de du sɔntin fɔ Gɔd, lɛ wi nɔ ivin tink am. Di mɔ yu de du am, tink am se mi, a nɔ du natin yet fɔ Gɔd. Yɛs. Di mɔ yu de du am, we sɔm de pipul de luk am se dis pɔsin dɔn du am o, se mi, a nɔ du natin yet fɔ Gɔd. Stil kɔntinyu. Yɛs. Na so Gɔd se. Yu nɔ de du am fɔ Mohammed Moriba. Yu nɔ de du am fɔ APC. Yu nɔ de du am fɔ SLPP. Yu nɔ de du am fɔ no ɔda pɔsin. Nɔto Mohammed Moriba de pe yu. Na Gɔd Ɔlmayti Allah, na in de pe yu. So way yu fɔ kɔnt? Yu nɔ go alaw. Sɔm man de Amɛrika ɔnda, sɔm man de Lɔndɔn, i de wok. Sɔm man na bay awa i de wok. I wan nɔmɔ we i dɔn wok ya 2 awas, lɛ i gɛt ɔda say fɔ go. If i lɔs wan say sɛf, i de fil am. Way yusɛf nɔ go de? Way yu nɔ go de? Lɛ yu go de wok nɔmɔ fɔ Gɔd. Ɛni say we yu yɛri bɔt mɔsk, ɛni say we yu yɛri bɔt mɔsk, mek shɔ se lɛ yu 1,000 lion go de. Yu dɔn kip da bank de egen. Yu go mit am bifo yu tumara. My brothers and sisters, to Gɔd, da manshɔn we wi de bil, da gɛst os, da otɛl, da skayskrapa we wi de bil. To mi Gɔd dɛn dis de, at the end of the day, yu go lɛf am, yu go, yu kɔmɔt na dis dunia lɛk natin nɔ bin de. In fact, yu nɔ tek tɛm sɛf. Di wan dɛn we yu go lɛf de, na ɔl wetin dɛn go de pwɛl Gɔd in lɔ, we yu go gɛt pɔnishmɛnt, na in nɔmɔ yu go de gɛt. Bɔt if yu dɔn pripia bifo yusɛf, to mi Gɔd, yu nɔ go, di wan we de hang awt fɔ day tumɔch, na di wan we i kialɛs bɔt Gɔd, i de hang awt naw. So yɛstade, mi fambul dɛm, wan wi sista sɛn mɔni to di wan wi soshal midia jayant we na di chiaman fɔ di Council of APC Media Bloggers, no less a person but APC Malika di duplicate, 1,500,000 leones. Se lɛ da mɔni de rich mi fɔ mek a sɛn am fɔ Masjid Burhan. Sista, a risiv da mɔni de. Lɛ Gɔd blɛs yu. Lɛ Gɔd gayd yu. Lɛ Gɔd protɛkt yu. Usay da mɔni kɔmɔt, lɛ Gɔd put mɔ blɛsin de. If na wok yu de wok we yu gɛt da mɔni, lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt yu na da wokin ples. Ya, lɛ nɔbɔdi, ɛn ɔl di wan dɛn we de kɔntribyut fɔ dis mɔsk, fɔ dɛn mɔsk dɛn we wi de bil. Usay dɛn de wok, lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt una ɔl, inkludin wi ɔl. Lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah mek lɛ nɔbɔdi nɔ ebul, in etɛs nɔ ebul pul wi de ɔ ambɔg wi de. Lɛ Gɔd taka wi ɔp pan bad sababu, ya. Ɛn ɔlso di wan dɛn we de mɛmba wi, we dɛn de gi wi 1 sɛnt fɔ lɛ wi sɔvayv, ivin wetin wi de du so. Ɛvri de, if dɛn tɛl yu di tɔpɔp we wi de bɔn, ɛvri de, sɔm man, apat frɔm di mɛsej, i de dɔn lisin di mɛsej, i de kɔl yu bak, i de flash yu. Sɔm man dɛn flash, flash, i de flash. Wit ɔl da wan de, bay di pawa ɔf Gɔd, wi nɔ go taya. Na pipul dɛn Gɔd dɔn tɔch dɛn at bikɔs dɛn gɛt sɔri at fɔ dis kɔntri, bikɔs dɛn want di kɔntri, dɛn lɛk di kɔntri, bikɔs dɛn de fil am fɔ di kayn kɔndishɔn we di kɔntri de ɔnda. Na dɛn de ɛp wi. Lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah gayd ɛn protɛkt dɛn pipul dɛn ya. Usay dɛn de dipɛnd dɛn mɔni dɛn ya, lɛ Gɔd put blɛsin de. Lɛ Gɔd gayd dɛn. Lɛ Gɔd taka dɛn pan bad sababu. Wisɛf we wi de, wetin wi de du am fɔ, lɛ Gɔd mek lɛ wi sɔksid as wi de si rod so. Lɛ Gɔd mek lɛ wi kɔntinyu fɔ si di rod te wi go rich usay wi want. Bay Gɔd in pawa. Ya. Ɛn ɔlso, ɔl di soshal midia blɔgas dɛn, inkludin di faytas dɛn we dɛn de witin Dr. Samura Kamara, we dɛn de ɛp am fɔ pepa wok, dɛn de ɛp am fɔ shia mɛsej, dɛn de ɛp am fɔ ɔl angul. Fɔ lɛ wi fɛt fɔ kɔmɔt ɔnda Maada Bio dis in bɔndej. Lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah protɛkt wi, lɛ Gɔd gayd wi ɔl. Lɛ nɔbɔdi in etɛs nɔ ebul, nɔbɔdi in bad plan nɔ ebul wi, mi fambul dɛm. Sallu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin. Mi fambul dɛm, Allahu Akbar. Lɛ a gi una wan shɔkin infɔmeshɔn we a gɛt yɛstade. A tink una ɔl no se di paramawnt chif dɛn, sɔm nɔtana paramawnt chif dɛn, can you imagine? Dɛn gɛda dɛnsɛf wit ɔl dis kayn alaki we Sierra Leone de ɔnda, wit ɔl dis kayn sɔfa we Sierra Leone de ɔnda, wit ɔl dis kayn gbalo, dis kayn trɔbul, dis kayn setanik rul we Sierra Leone de ɔnda. Dɛn gang dɛnsɛf, dɛn go, paramawnt chif dɛn. Dɛn go na Nigeria fɔ go tɔk fɔ Maada Bio, lɛ i kɔmɔt grɔn kam na Salon, wi gɛt pis, dɛn wi ebul sɔlv wi prɔblɛm, lɛ dɛn wet, lɛ dɛn gi tɛm fɔ Maada Bio. Dɛn gɛda dɛnsɛf, na dɛn go. We wi bin tɔk am, pipul dɛn fil se na lay. Unfortunately fɔ dɛn, we dɛn go, di ECOWAS dɛn nɔ ebul fɔ lisin dɛnsɛf. In fact, dɛn ignɔ dɛn. Na shemnɛs dɛn kɛr am wit. A nɔ no if na di shɔk ɔ di pwɛl at ɔ wetin. Wan ɔf di paramawnt chif we na di PC MP na Tonkolili distrikt, wan Wara, a nɔ sabi, a nɔ ebul kɔl da chifdɔm in nem. Bɔt as a de tɛl una, as dɛn rich na ya na Salon, na Fritɔŋ ya, na in i gɛt fil bad. As i dɔn gɛt da fil bad, as a de tɔk to una, da paramawnt chif dɔn pas awe. May his soul rest in perfect health. Di las ɛl, we na di mos denjarɔs ɛl. Birabi falaki, if na so di imam dɛn de se, di lanɛd pipul dɛn se, lɛ Gɔd mek lɛ i rɛst de. Na mi dis we a tɔk am, ɛn a go tɔk am. Bikɔs if yu si, ɛn dis man, na onli man dis, na di paramawnt chif we day, di ol Tonkolili distrikt de dans, dɛn de gladi. Bikɔs way? Dis man dɔn sɔprɛs pipul dɛn so mɔch na da chifdɔm, na da distrikt. Na so i de go ɛn grab pipul dɛn land jɔs bikɔs in na PC MP ɔ Maada Bio de bak am. Hey, lɛ mi tɛl yu, Maada Bio dis in gɔvmɛnt, i gɛt fɔ fulish una, di paramawnt chif dɛn na di nɔt, bikɔs Una wach na di South East, frɔm we Berewa in pɔlitiks ful sɔm paramawnt chif dɛn. Sɔm paramawnt chif, te dɛn day, dɛn nɔ ebul gɛt kɔntrol ova dɛn chifdɔm. Te tide, sɔm paramawnt chif dɛn nɔ gɛt pis wit dɛn chifdɔm dɛn. During dat tɛm, na dat tɛm de, di paramawnt chif dɛn dɔn mis kɔntrol ɔf dɛn chifdɔm dɛn, bikɔs na bin bad pɔlitiks Berewa bin introdyus to dɛn paramawnt chif dɛn. Yɛs. So na di sem tin Maada Bio dɔn kam du. So SLPP, dɛn we dɛn kam na pawa na fɔ jɔs mislid gud pipul dɛn. Na fɔ sɛt faya di ɔtɔriti dɛn, di chifdɔm ɔtɔriti dɛn, yu no, agens dɛn pipul dɛn. Yɛs. So mi fambul dɛm, dis na di kwik ɔpdet we a go gi una. Lɛ a kam naw to mi tɔpik prɔpa. A tɛl una se na pipul lɛk put prɔvab, na prɔvab naw ɔ parebul, ɛniaw yu put am. Na yu yon biznɛs naw, mi a nɔ no naw. Ɛniaw pɔsin yu put am, i fit de. Wɛda na prɔvab o, wɛda na parebul o, yu put am nɔmɔ usay yu fil se i fit. Dɛn se we tu ɛlifant fɛt, udat de sɔfa? Na di gras. We tu ɛlifant fɛt, udat de sɔfa? Na di gras. Naw di tu ɛlifant dɔn ol ɔn na Sierra Leone. Bɔt bifo a de sho una di tu ɛlifant, lɛ a tɛl una wan tin. Una no way Maada Bio ɔp to naw di intanashɔnal kɔmyuniti de kɔl am prɛsidɛnt, prɛsidɛnt. Wi ɔl de kɔl am prɛsidɛnt. I nɔ min se na lɛjitimet prɛsidɛnt o. But there is no way, no kɔntri nɔ go lɛf. Ivin if dɛn se na RUFP kɔmanda na in tek ova, dɛn nɔ rɛkɔgnayz am, dɛn nɔ lɛjitimayz am. As lɔng as na in dɔn klem na da ples, i dɔn sidɔm, dɛn gɛt fɔ wetin dɛn kɔl am, te ɔntil dɛn pul am kɔmɔt de. Na min se dɛn dɔn alaw am o. Maada Bio bin dɔn de as a president, elected president from 2018 to 2023, we dɛn dɔn vot agens am, i se i nɔ de kɔmɔt. Bɔt onli dat, dɛn nɔ go se naw lɛ di kɔntri lɛf vekant witawt lida. Da kɔntri go kapsayz. Na trɔbul. Na dat mek dɛn onli ɛnkɔrej Maada Bio fɔ lɛ i de ɔnda, dɛn de kɔl am prɛsidɛnt, bɔt nɔto lɛjitimet prɛsidɛnt. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dis. Ɛn kɔntri nɔ fɔ de, i nɔ gɛt lida. Ɛn i ɔlrɛdi bin dɔn de de. So na in mek dɛn de pan invɛstiget di ilɛkshɔn prɔpa. Dɛn go kam intu kɔnklushɔn. Dɛn dɔn kam intu kɔnklushɔn. Na di implimɛnteshɔn dɛn de kam du. Rayt? Dɛn nɔ kam yet fɔ kam tɛl una se, e, na so so wi dɔn disayd. Na so so pɔsin na in rɔng. Na so so tin na in gud. Nɔ. Dɛn ɔlrɛdi dɔn disayd am bitwin dɛnsɛf. Na in mek dɛn se dɛn fɔ kam du implimɛnteshɔn. Ɛn dis implimɛnteshɔn we dɛn fɔ kam du, di rizin way dɛn de bring kam ECOMOG, we sɔm man de fil se, e, ECOMOG na in de kam naw, dɛn go grip Maada Bio fɔ pul am. Nɔ, nɔ misɔndastand wi. Nɔ misɔndastand di pipul. Yu ɔndastand? Na ECOWAS dɛn gi dɛn dis mishɔn. So dɛn se di pipul we de kam du dis implimɛnteshɔn, dɛn nid sikyɔriti bikɔs Maada Bio na traybalistik prɛsidɛnt. Ɔl ɔf in traybmɛn dɛn de na di polis, dɛn de na di soja, na dɛn nɔmɔ, judishari, ɛvriwia. But even with all that, muda tɛm ilɔ, muda tɛm ilɔ. What is the benefit of muda tɛm, muda tɛm ilɔ? Gbɔ na fale muda tɛm ilɔ. Tɛm i ji Mwabe muda tɛm ilɔ, South East muda tɛm ilɔ, Mɛnde Bla muda tɛm ilɔ. Gbɔ tɛm i ji muna fala. Na dis sɔm ɔf wi de agens. Na wan ɔf di tin we sɔm ɔf wi de agens. Bɛ muda tɛm ilɔ, ma sɔfa ile kɛ nyɛ bla ma. We Ernest Bai Koroma bin de na pawa, ivin do i nɔ difrɛnshiet am fɔ se na wi yon tɛm dis. I se wi yon tɛm, na wi yon tɛm dis. We wi yon tɛm dis, wi de sɔfa pas ivin di Nɔtanas dɛn. Wi de sɔfa pas ivin di Apicians dɛn. Dat wetin na di bɛnifit? Wetin na di impɔtans ɔf na wi yon tɛm dis? We da wi brɔda bin go pul da myuzik. Binde, binde, mia, enyamu bɛ, bagwa go ma, enyamu bɛ. A bin pul mi mɛsej bak, a tɛl am. A se, e, there is no way yu go ɛnkɔrej yu brɔda we de du bad. So ivin if yu brɔda de kil yu, ivin if yu brɔda dɔn kil yu mama, i dɔn kil yu pikin dɛn, we tumara na dɛn gɛt fɔ mɛn yu ol ej. So if yu brɔda de kil ɛn du sɔmtin fɔ lɛ dɛn ɔl day, yu stil go sɔpɔt am, nɔ kɔmɔt biɛn am? A bin aks da kwɛstyɔn pan wan mi ɔdio. Pipul dɛn de we dɛn gɛt am. As wi dɔn go te, usay wi dɔn ɛnd ɔp? Na de wi dɔn las so. Tide, anɔda myuzik dɛn dɔn bigin kɔmɔt. Bɔt lɛ mi tɛl una wan tin, a de kam o, a nɔ fɔgɛt o. Na in mek a se na opin mɛsej. A de kam to di ɛlifant dɛn, di tu ɛlifant dɛn. Bɔt lɛ mi tɛl una fɔ sɔm sinario dɛn, lɛ a sho una sɔm instansis dɛn. Yu ɔndastand? We bad tin de go ɔn na kɔntri, If nid, lɛ una ɔl kam togɛda, lɛ una fɛt am. We una fɛt da bad tin kɔmɔt, biliv yu mi, wetin, unasɛf go liv fayn, una go ɛnjɔy. Bɔt if una ɛnkɔrej, una fala traybalizim, una fala pati biznɛs, una ɛnkɔrej bad tin na di kɔntri. At the end of the day, if una nɔ tek tɛm, da bad tin de, i de afɛkt una pas ivin di wan dɛn we una de fɛt agens. Na in dɔn apin so wit SLPP. Na in dɔn apin so wit di Southeasterners. At rather, bifo wi nɔ go into kɔnvɛnshɔn, a gɛt mi neba dɛn we dɛn de lisin dis ɔdio. Mi klos neba dɛn, na kɔkɔ SLPP to di las dɔt. A tɛl dɛn se if there is no way una nɔ gɛt ɛni Mɛnde man we i go ebul fɔ tek di SLPP pas Maada Bio, a se di kɔntri de insay daknɛs. Una de tek Accra go insay ol. And I said this the last campaign of APC na Bo. A go na SLBC redio steshɔn. A ripit dis sem tin. Yɛs. A se di kɔntri de insay daknɛs ɛn Ernest Koroma dɔn fɛt fɔ pul am. Fɔ naw wi dɔn bigin si smɔl layt. Naw una de kam se na insay ol egen? A bin aks dis kwɛstyɔn. Tide, usay Sierra Leone de? Wi de ziro. Naw una luk at wetin Maada Bio de pan. Bikɔs i nɔ legitimize, i de pas ɔlkayn we fɔ lɛ i legitimize am. I nɔ go izi, ɛn bay Gɔd in pawa, Gɔd nɔ go gri. Bikɔs wi we de sɔfa na wi bɔku. Naw, i de ivin fɔ pe salari, grɔmbul ɛvriwe na dis kɔntri. So na dat mek a se, we tu ɛlifant de fɛt, na wetin de sɔfa, udat de sɔfa? Na di gras. Naw wetin Maada Bio de du? As i de kam naw, i nɔ de ivin tek 2 dez na di kɔntri. Pap, di smɔl smɔl mɔni we i dɔn mek, pipul dɛn takspeya mɔni we i dɔn gɛda gɛda. Pap, we i kam na in i de tek, i flay wit am bak. Na naw di sɔprɛshɔn dɔn mɔ na Sierra Leoneans dɛn. Ɛn wetman, na so i gud, na dat i gud pan. We wetman want fɔ tek akshɔn agens yu, i de mek yu pipul dɛn sɔfa yu fɔs. Dɛn lɛ yu pipul dɛn sɔfa, pipul agens yu. So ɛnitɛm we dɛn tek disishɔn, wetin go apin? Nɔbɔdi nɔ go ebul fɔ shek. Ɔlman go jɔs gladi. That's how dɛn du AFRC. Dɛn alaw AFRC dɛn go mitin. Wɛl, wi dɔn gi una 9 mɔnt. Dɛn blɔk wi, gi wi ɛmbago, gi wi sankshɔn, gi wi blɔkej, gi wi ɛvritin. We di smɔl smɔl rɛs bin de fɔ di yut dɛn, soja, soja, soja. As ɔl da smɔl smɔl we bin de we dɔn, in brɔda, na in dɛn bigin chenj agens di AFRC. At dat tɛm, we si ECOMOG kam, as dɛn pul AFRC na Fritɔŋ, Johnny Paul rɔnawe nɔmɔ. A si se dɛn dɔn pul Johnny Paul. Na di sem sivilian dɛn na de bɔtɛ naw. ECOMOG. Ɛn dɛn bigin tɛl ECOMOG tɛnki, plɛnti plɛnti tɛnki, bikɔs sɔfarin bin dɔn mɔ na dɛn. Na in dɛn dɔn du wi so. Na in dɛn dɔn du wi so. Yu we yu nɔ gɛt sɛns, a wan lɛ yu gɛt sɛns. Na civilized sanction na in wi de ɔnda so. Na di sɔfa wi de sɔfa so. Lɛ wi ɔl pre to Gɔd. Bay di tɛm wi de rich Janwari, lɛ Gɔd mek lɛ dɛn sɔlv dis prɔblɛm. Bɔt bay di tɛm wi de rich Janwari, astagfirullah, if dɛn nɔ sɔlv dis prɔblɛm, to mi Gɔd dɛn se i gɛt fɔ bay rɛs closer to 2 million leones, according to the new financial bill we Maada Bio dɔn kɛr go na palimɛnt. Ɛn wi palimɛntarian dɛn bak stupidly bikɔs dɛn nɔ stand fɔ di kɔntri. At the end of the day, dɛn go apruv am. Ebo. Ebo. Yɛs. So stupidly dɛn go apruv am. At the end of the day, di ol Sierra Leoneans na wi de sɔfa. Naw di tu ɛlifant dɛn, a go sho una di tu ɛlifant dɛn. Na Maada Bio ɛn Dr. Samura Matuwisi Kamara. Di wan dɛn we de sidɔm na di kɔna bikɔs, e, Samura wik. Samura nɔ de akt. Samura dɔl. Samura na in dɔn mek Maada Bio de mek so. Dɛn se we tu ɛlifant fɛt, udat de sɔfa? Na di gras. Maada Bio chuz fɔ gɛt di soja dɛn, i fɔ gɛt gɔn, fɔ gɛt polis, di judishiari, ɔl di gɔvmɛnt instityushɔn dɛn, Maada Bio dɔn mɔsul dɛn ɔl, dɛn de na insay. Dɔŋ to ECSL we kɔndɔkt di ilɛkshɔn, dɛn ɔl de na insay. Dɔŋ to sivil sosayti dɔn mɔsul dɛn ɔl, dɛn de na insay. Bɔt wit ɔl di wan dɛn we de na insay, yu no wetin Samura Kamara du? I se, "Oke, mi, a nɔ gɛt gɔn, a nɔ gɛt dis, a nɔ gɛt dat. Bɔt di onli tin wetin a de du, mi ɛn dis man de fɛt." Insɛf tek in pɛn. Insɛf tek in pɛn. Ɛn as i tek in pɛn, i put in pɛn pan pepa. Wetin i du? Wetin apin? Di intanashɔnal kɔmyuniti, donɔs dɛn we dɛn fɔ ɛp wi na dis kɔntri, di donɔs dɛn we dɛn de sɔpɔt ɛni kɔntri bikɔs ɔf dimɔkrasi, di dimɔkratik instityushɔn dɛn na di wɔl we dɛn de sɔpɔt ɛni kɔntri bikɔs da kɔntri gɛt a prɔpa dimɔkrasi, ɛn bikɔs dɛn want dimɔkrasi kɔntinyu na da kɔntri. Na wetin dɛnsɛf du? Dɛnsɛf, Samura Kamara dɔn mɔsul dɛn na insay. Tide, wetin de apin? Na Salon de sɔfa so tide. Una fil se wetman stupid lɛk wi, sɔm ɔf wi, sɔm blakman we i de kɔndɛm sɔntin, se no to dis. Dɛn i pas rawnd bikɔs i fayn. Oke, a bin se no, bɔt nɔ, na yɛs egen. Una fil so? Na dat mek a de ɛnjɔy sɔm pipul dɛn. E, di Tapata is nɔnsɛns. E, no electoral justice. Usay electoral justice de kɔmɔt? E, this and that. E bo, it is done and dusted. If di Tapata na nɔnsɛns, no say no electoral justice de kɔmɔt. Wɛl, lɛ di tin ɔlrayt nɔ, for God's sake. Wɛl, lɛ dɛn legitimize Maada Bio nɔ. Lɛ di international donors ɛn institutions dɛn we dɛn de sɔpɔt Sierra Leone fɔ lɛ gɔvmɛnt, lɛ dɛn sɔpɔt ɛni gɔvmɛnt, fɔ lɛ gɔvmɛnt wok fɔ in pipul dɛn. Lɛ dɛn sɔpɔt nɔ. Bɔt ɛvride wi de yɛri bɔt visitors dɛn, moral guarantors dɛn, dɛn de kam, dɛn de ol mitin fɔ diskɔs dis sem electoral issue. Dat nɔ go tɛl yu se dis tin ya nɔ dɔn, ɛn di pipul dɛn stil stand ɔp usay dɛn stand. There is no way Maada Bio go bi legitimized until dɛn pipul ya we dɛn kam fɔ kam ɔbzav da ilɛkshɔn de, dɛn put pɛn bay pepa, dɛn se, "Oke, congratulations, wi sɔpɔt," ɔ di international community, lɛk di American, lɛk di European Union, lɛk di African Union, lɛk di ECOWAS, lɛk di Great Britain. A de tɛl yu, United Nations, we dɛn ɔl go kam togɛda se, "Yɛs, oke. E, Maada Bio, congratulations to you newly elected as the president of the Republic of Sierra Leone." Ɔ, "Dr. Samura Matthew Kamara, congratulations for you newly elected president of the Republic of Sierra Leone." Ɔ, "Sierra Leoneans, yu gɛt pripia, you are going back to the fresh rerun election." These are the three conditions we are waiting for, my people in Sierra Leone. So, bɔt we di tu ɛlifant dɛn dɔn ol ɔn, na udat dɛn de sɔfa? Sɔmbɔdi de Amɛrika ɔnda, ivin di wan we de Amɛrika, we de na Europe, we de ɔl ova, de Asia. Di it de mit dɛn bikɔs di tu ɛlifant dɛn dɔn ol ɔn. Samura Kamara dɔn mɔsul ɔl di international community, dɛn de na in say. Naw una yɛri David Reimer, da former ambassador to Sierra Leone, we i bin de go, i tɔk am. I se, "E," i se, "una se una nɔ want mi, yɛ, a de go." I se, "Might be se di wan we de kam go gɛt in yon we fɔ du tins." I se, "Bɔt Amɛrika pɔlisi nɔ de chenj." I se, "In dis kɔntri, wi de sɔpɔt, wi de alaw lɛ commodities dɛn de kam, lɛ di pipul dɛn nɔ sɔfa, lɛk medical, lɛk food, bɔt wi nɔ de ɛva sɔpɔt dis kɔntri. Natin nɔ de kam de we go gi sɔpɔt to gɔvmɛnt, we di gɔvmɛnt ebul wok. Ɛnitin we de mek dis gɔvmɛnt wok," i se, "wi de stɔp am, i nɔ de kam na dis kɔntri." Ɛn indeed, na dat wi de si na Sierra Leone. So yu we sidɔm ɔnda, it is done and dusted. Naw luk am. Samura Kamara nɔ gɛt gɔn o. Bɔt wetin i bin tɔk di de we i go lɔnch di tripartite, na in dis sɔm pipul dɛn stupid. Di tripartite na nɔnsɛns, na flaws, na dis. Dɛn na in dɛn go lɔnch am na State House, di ol wɔl si am. Dɛn go lɔnch am na State House, di ol wɔl si am. Dɛn una se na nɔnsɛns. Una se na natin. Uskayn ɛdyukeshɔn we una gɛt so? Uskayn buk dɛn we una lan so? Tin we dɛn go lɔnch am. Maada Bio go gi stetmɛnt ɔf am. I go gi stetmɛnt. Dɛn dɛn go lɔnch am na State House. Di ol wɔl si am. International moral guarantor, ɔl dɛn, dɛn go si am. Dɛn una se tripartite na nɔnsɛns. Are you crazy? Way pipul dɛn go skul bɔt dɛn nɔ gɛt sɛns? Dɛn nɔ lan buk. Bikɔs fɔ lan buk, fɔ go skul ɛn lan buk na di tu difrɛn tin. If yu sabi rid ɛn rayt, yu nɔ gɛt kɔmɔn ɔndastandin, yu nɔ gɛt kɔmɔn nɔlɛj, usay yu ɛdyukeshɔn go? Guys. So na di tu ɛlifant dɛn dis dɛn dɔn ol ɔn. Na wi di gras, wi de fɔ sɔfa naw. Yɛs. Ɛvride, ɛvritɛm, Samura Kamara, i de twit, sɛn strɔng mɛsej to di international community. Ɛn di mɔ dɛn mɛsej ya de go, na di mɔ una ɔl si di twit we i twit, we i congratulate Donald Trump as the newly elected president of America. Una si di twit we i twit, di congratulation mɛsej. Wetin de biɛn di congratulation mɛsej? Ɛn una no se Amɛrika, dɛn na di fada ɔf dimɔkrasi. Ɛn dɛn na dɛn na di polis dɛn we dɛn de fɛt ɛnibɔdi we i want fɔ disturb dimɔkrasi na ɛni kɔntri. Dɛn sɔm pipul dɛn go wetin dɛn kɔl, it is done and dusted. Are you crazy? Samura dɔn sɛl, Samura dis, Samura dat, Samura na. Way pipul go skul bɔt dɛn stupid? Una de mek wi we nɔ go skul sɛf, wi de tek kɔrej. Believe you me. Wi de rili, rili tek kɔrej. Ebo, Dis tripartite, dɛn pe ivin di dialogue, dɛn pe di international mediators dɛm. Yu no ɔmɔs dɛn pe dat 3 dez? Ich wan, dɛn accommodation, dɛn transportation, dɛn leave, dɛn allowance, yu no, dɛn risk allowance, ɛn dɛn salary, ɛvritin. Yu no ɔmɔs? So if yu se, una fil se dɛn wan we dɛn spɛn da mɔni de na stupid, dɛn stupid, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du wit mɔni. Na di taxpayer mɔni, di kɔntri, na in dɛn tek gi so. Te i kam to di tripartite, yu fil se dɛn international guarantors dɛm, moral guarantor we dɛn sɛn fɔ kam ɛp da patikyula tripartite, yu fil se da mɔni de we dɛn, wetin dɛn kɔl, yu no ɔmɔs mɔni dɛn bin pe da uman? Te dɔn pas niali 1 ia, da mɔni, yu no ɔmɔs mɔni dɛn bin pe da uman? Ɔmɔs per diem dɛn bin gi da uman? Yu fil se na foolish pipul dɛn foolish. Yu nɔ sabi wetiman sɛf. Na wetiman de go put in 1,000 sɔm say, i nɔ gɛt wetin i want, wetin i put da mɔni fɔ, fɔ lɛ i si am. Una vɛri, vɛri stupid, sɔm ɔf una. I kɔmɔt frɔm da de. Yu fil se da uman fɔ pul am na Australia fɔ bring am kam, fɔ kam ɛp dis terms of reference, dis electoral, fɔ investigate bɔt dis elections ɛn mek recommendation. Yu no ɔmɔs da uman de in salary, in per diem, ɔ in leave, in risk allowance, in lodging, dis, ɛvritin? Yu no ɔmɔs da wan de? Yu fil se da mɔni na stupid pipul dɛn stupid? Wit ɔl da wan de, afta ɛvritin, una dɔn si dɛn go pe $2.5 billion fɔ Sierra Leone ɛn Guinea-Bissau. Ɛn wi gɛt mɔ pan da mɔni de pas Guinea-Bissau. Fɔ lɛ dɛn kam deploy ECOMIG troop bikɔs dɛn kin kam du implementation. Una fil se da mɔni usay i kɔmɔt? Una fil se na stupid wetiman dɛn stupid we dɛn go pul da mɔni bikɔs dɛn gɛt mɔni, dɛn nɔ gɛt we fɔ du? Na di taxpayer, pipul dɛn we de pe di tax, na di mɔni de kam. Jɔs bikɔs dɛn want fɔ lɛ proper democracy restore na Sierra Leone. Are you stupid, ba? Uskayn buk una lan? Dɛn yu we se na da fakan ya naw, dɛn de go, da man de go ful yu se, kam ɛn go rɛjista. Luk at di kayn stupid registration mi fambul dɛm. Dɛn gay ya bin dɔn tɔk am se according to di launch we dɛn go du, we dɛn sensitize pipul dɛm, we pipul dɛn de bigin fɔ rɛjista, ɛvri 3 wiks dɛn de rilis ID kad dɛm. Ɛvri 3 wiks dɛn de rilis sɔm ID kad dɛm. Una aks ɔl di distrikt dɛm, ivin including Freetown, us wan singul ID kad we Lansana Dumbuya dɔn pul, us sampul we ɛvribɔdi dɔn si am? Se na di sampul dis ɔ na di ID kad dis we dɔn bigin print. I dɔn pas 3 wiks, i dɔn pas 2 mɔnt. Na 3 mɔnt wi de go so, 30 dez. Ɔl di wan we dɛn bin dɔn bigin rɛjista, no wan nɔ ebul fɔ gɛt wan singul. Di gay dɛn jɔs want fɔ fraud pipul dɛm, kriminal pipul dɛm. Na una yon na wetin, una go put una mɔni na bank. Una rɔsh, una go. Una rɔsh, una go pe una mɔni na bank. Una go de go fid, una go fund Minkailu Mansaray dɛn, wetin, Lansana Dumbuya dɛn. Na stupidly, i de go rayt lɛta to di diaspora region na Amɛrika fɔ sho dɛn aw fɔ rɛjista. Lɛ dɛnsɛf bigin rɛjista so dɛn di akawnt, lɛ dɛn put mɔni de. Dɛn di wan we de stupid, na in de go du da wan de. Di wan we stupid, na in de go du da wan de. How on earth? Wickedness. Uskayn wich dis? Uskayn grɔj dis? Uskayn bad at dis? To Gɔd, dis kayn bad at i pas ivin Setan. Yɛs. As a mɔtalman, pipul dɛn dɔn kɔmɔt. Yu, yu pati, we yu dɔn se yu stand fɔ da pozishɔn de se fɔ wok fɔ di pati, fɔ mek shɔ se di pati kam na pawa. Yu tek dis oath to di pipul dɛn. Dɛn dɛn go vot fɔ yu. Dɛn yu dɔn bikɔm sɛkritri jɛnɛral, yu dɔn bikɔm chiaman, ɔl di pozishɔn we yu ol. Dɛn pipul dɛn dɔn kɔmɔt, dɛn dɔn go vot fɔ di pati. Naw dɛn dɔn si gbengben se di pati dɔn win. Sɔm ɔf una connive wit Maada Bio, i go tif dis ilɛkshɔn bay fɔs, i go kapu am. Una gɛt di bold maynd de tinap bifo pipul dɛn se, wi no se gbeng, wi ɔl no se wi kɔndɛm dis, dɛn tif dis ilɛkshɔn. Wi ɔl no se Maada Bio tif dis ilɛkshɔn. Bɔt lɛ wi lɛf am, lɛ wi forge ahead fɔ 2028. Yɛs. If yu pikin trowe wata, yu nɔ bit am, yu nɔ disiplin am fɔ lɛ i lɛf am. Tumara na pama we i abop am, na in i go go trowe. Nɔto in dɔn bi so? Na we se Gɔd Ɔlmayti Allah nɔ go gri. Una ɔl gɛt fɔ ɛnd ɔp fɔ shem ɛn disgres, lɛk aw una de disgres so. Luk at di kayn nɔnsɛns we dɛn de du naw. Dɛn de sidɔm nɔmɔ we dɛn si sɔm dis pɔsin impɔtant, na go fon dɛn de, Abdul Kargbo de fon, bɔt na Gɔd kɔmɔt biɛn na so. Na so Gɔd disgres dɛn. Ɔl da diskɔshɔn de yɛstade, mi fambul dɛn, we Abdul Kargbo ɛn da uman, di AKK ɛn da uman. Wetin dɛn du? Na prayvet diskɔshɔn, lɛk aw mi ɛn yu tu a kɔl yu fɔ kɔnvins yu fɔ lɛ yu biliv wetin mi de tɔk. Na so i apin. Dɛn fil se na ɔlman de pan da stupidness. Dɛn fil se na ɔlman de pan da alaki. Ebo, uskayn insult da wan de? Pas sɔmbɔdi we i stupid to the highest degree. Na in yu go go tɛl da wan de, i sɔpɔt yu. Yɛs. Wi luk Abdul Kargbo de go tɛl di uman. Yu no wetin? Yu no wetin? Yu lɛk tru? Lɛ wi ɔl kam togɛda as a party. Lɛ wi fɛt fɔ 2028. Like seriously? If una bin menten layn, if na bin di Southeast, if na bin witin SLPP, Abdul Kargbo opin dat in chɛrimɔt, i tɔk dat kayn rɔbish to bin go dɛn dis de, Abdul Kargbo, in famili ɔl go dɔn rɔnawe na in os. In famili ɔl go dɔn rɔnawe na in os. Bɔt na de yu de mit ɔp sɔm styupid nɔtana dɛn bak. We yu de go, dɛn de go gɛda fɔ dis bola bola. For God's sake, di Southeasterner dɛn ɔnda dis gɔvmɛnt, dɛn de sɔfa pas una. Bɔt di bola bola tumɔs, di lebɛlɛ tumɔs, dɛn de abyuz una rayt. Di gay ya kam togɛda, dɛn de abyuz una rayt. Lɛk una sidɔm gbengben, una de sɔpɔt dɛn, una de ɛnkɔrej dɛn. Luk yɛstade wetin apin. Di East East District Chairman, Comrade Mekei, we i stand fɔ fɛt fɔ dimɔkrasi, i stand fɔ fɛt fɔ dis electoral justice. Ɔp to dis tɛm, se in an nɔ de pan rɛjistreshɔn, bikɔs ɔl wetin i stand wit di lida, Dr. Samura Mathew Yusi Kamara, fɔ di vot we in pipul dɛn dɔn vot. We dɛn bin de kampen to pipul dɛn tide, se dɛn dɔn kɔmɔt, dɛn dɔn go vot. Se dɛn fɔ difɛnd da vot de. I kɔl mitin yɛstade na in ples. A tink 4 o'clock na in di mitin tek ples. Wan yuslɛs PRO we i nɔ no usay i kɔmɔt. I nɔ ivin no wetin i kam du na dis dunia. I nɔ gɛt wan rɛspɛkt fɔ insɛf bikɔs ɔf dis bola bola. Yɛs. Go tinap de tɛl pipul we ɛvribɔdi, di ol wɔl dɔn no. Ivin Ambassador Hunt, ivin wetin? Dis SLPP chief minister. Yɛs. Dennis, wetin, aw dɛn kɔl am? Moeng na Sengeh. I tɛl pipul dɛn se na 84 rɛkɔmɛndeshɔn dɛn de kam implimɛnt. I gɛt di bold maynd, i tɛl am, i de go grap se na 80 rɛkɔmɛndeshɔn, nɔto 84. Bɔt ya, yu no, Comrade Mekei, sɔm satin tin dɛn, mi, a blem yu. A blem yu. If na bin dɛn yut dɛn yɛstade, we dɛn want fɔ tek kia ɔf da yuslɛs motoman, yu se lɛ dɛn lɛf am, yu kɔnvins dɛn se lɛ dɛn lɛf am. As yu se lɛf am, na yu se a de slap bad bad wan. Fɔ lɛ yu no se wi blɔdi, wi min sɔntin. Mekei, if mi bin de pan da mitin, a fɔ dɔn insayt pipul dɛn agens yu bak. Yu nɔto bad pɔsin o. Bɔt if yu fɔ dɔn lɛf da idiɔt, lɛ dɛn sɛt ɛgzampul pan am. Ɛni ɔda pɔsin, walayi, we yu de kɔl APC gadrin, na yu nɔ go de wit da nɔnsɛns. Na in mek, bo. Walayi, mi, bo. Kudos to the APCians na Bo. Kudos to the APCians na Bo. Yɛs. Nɔbɔdi nɔ de insɔlt dɛn. Nɔbɔdi nɔ de insɔlt dɛn. Dɛn se yu kɛr go da rɔbish to dɛn. Yu nɔ go mɔlɛst dɛn, fityay dɛn, yu kɔs dɛn, se yu de go, yu de provok dɛn bak. Una kam fɔ 2028. Usay yu bɔn, usay yu kɔmɔt, we tɔk da wan? Walayi, walayi, tala, walayi, yu go ritɔn bak usay yu kɔmɔt. Wit no rɛspɛkt. Yɛs. Pas nɔmɔ, mɔtalman na mɔtalman. Sɔm man, i de na in at. Bɔt openly, ivin di Bo District Executive wit ɔl wi ala ala, wit ɔl wi di difrɛnsiz dɛn. Bɔt a nɔ fil se ɛni wan de we yu go kɛr go 2028 biznɛs to am. Usay di 2028 mɛsej de? Bɔt dat na di Mountaineer dɛn, na dɛn de ɛnkɔrej da wan de. Na Bonthe. Yɛs. Ɔ perhaps Pujehun. Bɔt Bo, una aks di distrikt, ɛniwan pan di distrikt ɛgzɛkyutiv dɛn. If ɛniwan gɛt maynd go tinap bifo pipul dɛn tɛl dɛn bɔt 2028, una aks dɛn. Una aks dɛn. Ivin di distrikt chiaman, una aks am if i gɛt maynd sɛf. Nɔbɔdi nɔ de na da ɛgzɛk we gɛt maynd fɔ go tinap bifo pipul dɛn tɛl dɛn bɔt 2028. Yɛs. Bɔt ɛniwe, Comrade Mekei, tɛnk yu. Bikɔs yu sɛnsitayz di pipul dɛn di rayt we, dɛn ɔndastand yu. Ɛn wan wɔd we yu tɔk we vɛri, vɛri kɔrɛkt, dat vɛri sun, Samura Kamara de ol pawa, APC de kam na pawa bak. Wi nɔ de fɛt, Samura Kamara nɔ de fɛt fɔ insɛf. Na in mek, ivin we i rayt di kɔngratyuleshɔn mɛsej to Donald Trump, i rayt am in behalf of APC. Na APC. I se APC. I nɔ tɔk se mi Samura Kamara. I se APC. Yɛs. Ya. So mi fambul dɛn, di tu ɛlifant dɛn dɔn ol ɔn. Nɔ. Samura Kamara tɛl wi plenli na State House. Ɛn i se, nɔto ɔl fɛt rikwaya bulɛt. Nɔto ɔl fɛt rikwaya mami kɔs. Nɔto ɔl fɛt. If mami kɔs bin de pul pan dis mɔnin, lɛk lɔng lɔng tɛm bifo Ɔgɔst 10, Maada Bio fɔ dɔn kɔmɔt na pawa. I swear to God. Yɛs. So Samura Kamara is talking very, very correct. Dɛn nɔ bigin kɔs we Samura Kamara tek pawa. We se Maada Bio tek pawa. Dɛn nɔ bigin kɔs mami kɔs te 5 ia dɔn pas. Yɛs. Wi nɔ si ɛni progrɛs. Instɛd, na bakwɔdnɛs nɔmɔ na wi de pan ɛvri de. Frɔm we Maada Bio tek pawa, aw mɛni tɛm dɛn dɔn yuz gɔn fɔ pul am? Nɔ we. So na in mek Samura Kamara se, nɔto ɔl fayt rikwaya mami kɔs ɔ bulɛt ɔ gɔn. Sɔm fayt rikwaya wizdɔm. Ɛnibɔdi we go skul, i nɔ gɛt wizdɔm, i nɔ lan buk. Dat ɛnibɔdi no da wan de. Ya? So, mi fambul dɛm, di tu ɛlifant dɛn dɔn ol ɔn. Naw luk aw di gras de sɔfa. Luk di sɔfareshɔn na Sierra Leone tide. Yu go ɛni pat ɔf dis kɔntri, yu de fil di it ɔf Sierra Leone, sɔfareshɔn na di Sierra Leone. Na Sierra Leone, sɔri. Yɛs. So na di tu ɛlifant dɛn dɔn ol ɔn. Dan de dɔn tek di soja dɛn, ɔl di instityushɔn dɛn na di kɔntri. Di gɔvmɛnt instityushɔn, i dɔn mɔsul dɛn ɔl. Dan de bak dɔn tek ɔl di intanashɔnal sɔpɔt, di intanashɔnal, wetin dɛn kɔl, insɛf dɔn gɛda am pan insɛf. I dɔn ol am. Sidɔm, bum. Naw kɔntri de, a de tɛl yu. Aw Maada Bio go ɔpret naw? Wetin dɛn go gi am fɔ lɛ i go ebul ɔpret as a gɔvmɛnt? Pokolo. Koko bɛr, natin nɔ de o. Usay wi ol, na de wi ol. Mi fambul dɛm, lɛ a kɔmɔt da say de. Yɛs. Wetin na di we fɔwɔd? Sierra Leoneans, wetin na di we fɔwɔd? Wi gɛt fɔ sidɔm, wi wach Maada Bio go ahɛd wit dis nɔnsɛns? Nɔ. Di ansa is no. Di rizin way, ivin we yu de na di SLPP, yu fɔ pre to Gɔd lɛ Maada Bio nɔ kɔntinyu wit dis nɔnsɛns. Astagfirullah, astagfirullah, wi go gɛt lida tumara we wikɛd pas Maada Bio. I go du di wɔs mɔ dan dis, ɛn wi go sɔfa mɔ dan dis. So na dat mek ɛni bad tin we de kam na di kɔntri, ɛnibɔdi, bad lida we de bring bad kɔndishɔn na kɔntri, una ɔn fɛt agens am. Una si wetin apin na Nigeria? Una si wetin apin na Kenya? Una tɛl pɔsin se go jomp na strit. It's the only that gi sɔpɔt to Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. If na infɔmeshɔn we i gɛt ɔ na advays we i gɛt, aw i go waka fɔ lɛ wi sɔksid dis batul, na fɔ gi am. Rayt? Bikɔs in se nɔto ɔl fayt rikwaya bulɛt ɔ mami kɔs ɔ dis ɛn dat. Yu ɔndastand? Ɛn indid, wi dɔn si am. Indid, wi dɔn si am. Aw di batul de go. Rayt? So di we fɔwɔd, lɛ wi tink Sierra Leone. Lɛ wi tink Sierra Leone. Lɛ wi lɛf fɔ tink bɔt dis wi traybal biznɛs. Lɛ wi lɛf fɔ tink bɔt dis wi pati biznɛs. Pati nɔ de mek kɔntri. If pati bin de mek kɔntri, lɛk Salon dɔn na ɛvin. Bikɔs aw mɛni tɛm APC dɔn rul dis kɔntri? Aw mɛni tɛm SLPP dɔn rul dis kɔntri? Na individyual mɔtaman. Una wach di ɛgzampul na Amɛrika. Di vot, di ilɛkshɔn we go ɔn so na Amɛrika, lɛ a tɛl una wan tin. Di pipul dɛn vot fɔ Amɛrika. Di pipul dɛn vot fɔ di progrɛs ɔf Amɛrika. Di pipul dɛn vot fɔ di sɔksɛs ɔf Amɛrika. Pipul dɛn vot na Amɛrika fɔ di ikɔnɔmi. Bikɔs if nɔto dat, na in mek sɔm man kin renj in mɔt ɔnda APC, di wan una de, una wan tek pawa, bɔt luk aw una de kɔs kɔs unasɛf. Ɛni de una kɔs kɔs unasɛf. Una no di yumilieshɔn, di intimideshɔn, di arasmɛnt we bin de biɛn Donald Trump. Te at the end of the day, dɛn go mis fɔ kil am. Dɛn shut am pan in nɛk. We a se pan in yes. Wit ɔl da wan de, Donald Trump is the elected president, is the president-elect, is a president-elect na Amɛrika. So yu we dɔn de big na ya, yu fil se, e, dis na wetin dɛn de du Samura Kamara, dat go mek i nɔ go. Na lay yu lay. Yu no wich kayn intimideshɔn, arasmɛnt ɛn kɔs dis we Maada Bio risiv? Bɔt wit ɔl da wan de, Ernest Bai Koroma, di onli we we in yon bin bɔn am nɔmɔ, bikɔs in na wan we, na in pati bin de fɛt am. Di let Sai Kama, di let Eddie Ture ɛn ɔdas. In na wan say, na di pati bin de fɛt am, bɔt gɔvmɛnt nɔ bin gɛt ɛni biznɛs wit am. Tejan Kabbah nɔ bin gɛt ɛni biznɛs wit APC biznɛs. At the end of the day, Ernest Koroma kɔntinyu fɔ kam na pawa. E, sɔm we dɛn de we Gɔd wan opin fɔ yu, sɔm pawa de we Gɔd wan gi yu. I de protɛkt yu. Na in mek i de bring sɔm ɛmbarasmɛnt, sɔm disapɔyntmɛnt to yu. We si yu ebul stand aw, we yu ol da pawa, yu go ebul no ɛgzakt aw fɔ rul da kɔntri. Yu ɔndastand? So wit dis kayn divayd ɛn rul we Maada Bio kam wit na dis kɔntri, mi na dis na wan ɔf di tin we mi et na mi layf. Ebo, we yu wan gɛt jɔb, pas yu gɛt Mende nem, South Easterner nem. We yu aplay fɔ jɔb, if yu nɔ gɛt South Easterner nem, yu nɔ de gɛt da jɔb. We yu de na wokin ples, di tɛm dɔn rich fɔ ritaya ɔ ivin fɔ gɛt promoshɔn. If yu nɔ gɛt South Easterner nem, yu nɔ go promot. Usay dis kɔntri gɛt dɔŋ de? Wetin say Maada Bio de kɛr go Sierra Leone? Luk di las promoshɔn na polis. So so Northerner nem, a se Southeasterner nem, so so Southeasterner nem, so so Southeasterner nem. Ebo. Di tu Northerners dɛnsɛf we de promot, nɔto ɛni ɔda tin, bikɔs di wan na skulmet, a nɔ no if na skulmet ba wit Julius Jalloh. Na in tawa fɔ dɛn tu dɛn ya se dɛn fɔ promot dɛn. Otherwise, dɛn nɔ fɔ bin promot dɛn. Ebo, na so Salon wan fɔ go? If yu de SLPP, yu de na Southeast, yu na Mende man, yu na Sabron man, yu na Kono man, bikɔs yu kɔmɔt frɔm di Southeast, yu na Gisi man, yu ɛnkɔrej, yu de gladi fɔ dis kayn sityueshɔn. Aw bɔt if gɔvmɛnt chenj tumara? Usay wi go fɛn wisɛf? Usay wi go fɛn wisɛf? Di rizin way mi a de champiɔn di tinap dis, bikɔs mi na Mende man. A nɔ miks atɔl. Papa Mende, mama Mende, ɔl ɔf mi bakgrɔn na Mende. Ɛn we dɛn se SLPP, we dis SLPP de gɔvmɛnt, dis gɔvmɛnt de du ɛnitin, dɛn se Mende pipul dɛn. Mende pipul dɛn. Da wan gret wɔri man dat bin tɔk. Bɔt da tɛm, yu no, i go afɛkt wi if wi nɔ gɛt lida lɛk Dr. Samura Kamara, we i gɛt di tu say dɛn ɔl. Na in mek sɔm pipul se, Samura nɔ de pul di pipul dɛn na do. Samura nɔ de wetin dɛn kɔl. Samura nɔ de akt. E, bɔt usɛf dɔn se pɛtrol ɔt faya? Pɛtrol nɔ de ɔt faya o. Maada Bio i blɔdi fɔ pawa. Bikɔs i no di kayn bad bad tin dɛn we i dɔn du. I no ɛgzaktli di bad bad tin dɛn we i dɔn du. Yu ɔndastand? So i no se if i lɛf pawa naw, dɛn de wetin dɛn kɔl, so pas dɛn pul am forcefully by international community, nɔto bay ɛni Salona. Wi dɔn vot agens am, se wi nɔ want am. Ɛn as lɔng as di international community dɛn want dimɔkrasi fɔ privel na Sierra Leone, dɛn jɔs gɛt fɔ kam intavin. We AFRC bin go ahɛd, dɛn ovatro di legitimate, democratically elected president, we na Ahmad Tejan Kabbah. We dɛn want fɔ lɛ dimɔkrasi, lɛ i nɔ kɔmɔt na Salon, dɛn kam de fɛt. Nɔto wi Sierra Leoneans dɛn go tek gɔn fɔ fɛt AFRC fɔ pul Johnny Paul o. Na di international community, wit ɔl we Kamajɔ dɛn tawa, dɛn du ɔl kayn tin agens AFRC, dɛn nɔ ebul si rod sɛf. Bɔt na di international community, ECOWAS, ECOMOG, na dɛn. Jɔs tu kɔntri. Nɔ se jɔs wan kɔntri, in fact, Nigeria. Na dɛn kam fɔk ɔp AFRC. So na di sem tin dis wan bak. ECOMIG nɔ de kam fɔ go ɔm, na pul am. Dɛn dɛn kam du di implementation afta. Bɔt dɛn ECOMIG dɛn kam sav as sikyɔriti fɔ mi ɛn yu tu. Lɛ Maada nɔ tek in barɛl tɔn am agens wi. Dɛn dɛn kam tek ova di kɔntri in sikyɔriti, so dat di pipul dɛn go kam du dɛn yon implementation. Yɛs. So if ɛnibɔdi de tɛl yu se it is done and dusted, this and that, na nɔnsɛns. It's because a dɔn tɛl una yɛstade, mek a ripit am bak. Yu si da ɔnɔrebul de, wetin mi dɛn dɔn so, Abdul Kabu dɔn bikɔm vɛri disgruntled, mi fambul dɛn. Bɔt e, Abdul Kabu, if yu rili yu na man we gɛt rɛspɛkt fɔ yu famili, fɔgɛt bɔt yu yon integrity fɔs. Mi, sɔm ɔf yu we de ya so, Pa Kargbo, ritaya RSM Kargbo, wi sabi am, di pa we i bɔn yu, da lɔkɔ pa we i bɔn yu, Abdul Kargbo. Wi no aw da pa de bin pisful. Da pa nɔ bin lɛk advantej. Ɔldo yɛs, i bin gɛt in yon we fɔ du tins. Yɛs, bikɔs ɛni kayn we yu nɔ de ol sojaman, yu kɔntrol sojaman lɛk eg. Abdul Kargbo, if yu rili gɛt rɛspɛkt fɔ yu famili, a biliv se yu fɔ dɔn bak dɔŋ pan dis fɛt. Bikɔs dɛn wan ɔl dɔn sidɔm de, wetin dɛn, usay dɛn bin want yu, na de dɛn wan put yu. Bɔt tide, yɛstade, ɔl ɔf di soshal midia ɔl ova di wɔl, na yu. Ɔl ova di wɔl, na yu. Abdul Kargbo, ayɛn de kɔt ayɛn. Wetin yu abo pas go disiv yu. Lɛ a tɛl yu dis tins if yu nɔ no. Pipul dɛn bin dɔn de na di pɔlitiks we dɛn strɔng pas yu, Abdul Kargbo, we dɛn wɔship pas yu, na wɔship sɛf yu abo pan. Da yu mɔriman, walayi, ayɛn de kɔt ayɛn. Yu dɔn alaw di ol ɔf di kɔntri, na di APC, ɛvribɔdi dɔn tɔn in barɛl to yu. Ɛvribɔdi dɔn tɔn in yon. Ol ɔf di de yɛstade dɔŋ to dis mɔnin we dɔn klin. Ɔl ɔf di soshal midia, na yu. Yu si di ɔdio dɛn we a sɛn to yu? Da uman frɔm Nigeria, di ɔdio dɛn we i sɛn, ɛn i dɔn swɛ, ɛn i dɔn swɛ to in Gɔd, i dɔn swɛ to ɛni kayn tin se yu ɛn in tu. Believe you me, i de go ɔl in ɛn awt. I nɔ mayn. Ivin in lapa, i go pul am, i go sɛl am fɔ lɛ i si yu dawnfɔl wan. Ɛn Gɔd go ɛp am. Gɔd go ɛp am. Usɛf de pre. Ɛnibɔdi, ɛnitin we i du, Abdul Kargbo, fɔ lɛ i fɔl dɔŋ, lɛ i rigrɛt ɔf wetin i du so. Bɔt da disapɔynt di pipul ɔf Kafui Bullon. Di pipul ɔf dis pati, sɔm ɔf wi, wi de rich una, wi de tɔk to pipul dɛn se, duya bo, una vot fɔ Abdul Kargbo, fɔ lɛ Abdul Kargbo bi di lida ɔf ɔpozishɔn na palimɛnt. I se i go disiv wi ɔl, i go mek wi ɔl shem. Walayi, Abdul Kargbo, Gɔd go mek yu go shem pas wi. Yɛs. Gɔd go mek Abdul Kargbo, yu go shem pas pas wi. Yu go ɛva rigrɛt am na yu layf. Yɛs. I se wetin kɔmɔt pan yu? Private discussion, yɛ, di uman. Yu bin fil se yu go lay ɔl kayn lay. Dat yu kriminal. To mi, to yu, to mi, to yu. Lɛ a tɛl yu wan tin. Yu go biliv? Yɛs, yɛs. Lɛ a tɛl yu wan tin. To mi, to yu. Na so, na so. Na dat kriminal we. Yu si aw di uman trit yu? Stupid, yu nɔ ivin no se di uman de rikɔd yu, ɛvritin wetin yu de tɔk. Yu nɔ bin ivin no se di uman de rikɔd yu stupidly. Yu jɔs de tɔk rɔng bikɔs yu et Dr. Samura Kamara. Na di pati una de disgres so. Una fil se na Samura Kamara una de du? Na di pati una de put fɔ shemnɛs so. Ɔl wetin una de du so, na di pati una de put fɔ shemnɛs, bikɔs Samura Kamara fɔ in, pipul dɛn dɔn lɛk am. Yu si we una de go agens am, Samura Kamara, i dɔn yɛri aw i de tɔk? I dɔn yɛri aw i tɔk? Na di pipul dɛn de tɔk fɔ am. I swear to God, bifo dat nɔnsɛns strɔkchɔ de wit yu, lɛ di pipul ɔf Sierra Leone de wit yu, lɛ di pipul ɔf APC de wit yu, lɛ di grasrut de wit yu. We di grasrut de wit Dr. Samura Kamara, ɛni angul we una kɔmɔt, na in de atak yu. Yu si Samura Kamara in famili mɛmba sɛf de atak yu. Yu si Dr. Samura Kamara de go na redio, de go na fɔ ivin chalenj yu naw fɔ wetin i kɔl, na pipul dɛn de fɛt fɔ am. Yɛs. Na pipul dɛn de fɛt fɔ am. Yɛs. Na in mek a yɛri dat nɔnsɛns, yuslɛs mɔtalman we kres nɔ de fa frɔm am, we kɔl insɛf Pope Kamara. A nɔ no wich ɔdio, a nɔ ivin lisin na insɛf. Wich ɔdio we i want fɔ difɛnd yu. Bikɔs in lɛvul, in wan gren, i nɔ ivin no usay i de. Bikɔs mɔni we i nɔ ɛva drim na in layf, we dɛn dɔn gi am. Go bil yu os nɔ. Pope Kamara, go bil yu os. Nɔ stɔp o. Go rez yu World Heights. Pipul dɛn go wet fɔs we yu dɔn rich World Heights. Dɔn kil am mɔni we yu go mit, ɛvritin de dɔŋ. Una fil se pipul dɛn stupid? Uskayn insɔlt da wan de? Pas di las kresman o. Yu de go tɛl pipul dɛn se lɛ dɛn fɔgɛt bɔt di ilɛkshɔn we dɛn dɔn tif na dɛn an. Uskayn lɔk na de? Dɛn tif ilɛkshɔn na una an, intanashɔnal kɔmyuniti dɛn stand bay una. Ɔp to dis tɛm dɛn stand bay una, se wi de mek shɔ se una gɛt jɔstis. Dɛn una we una fɔ sɔpɔt am fɔ lɛ una gɛt di jɔstis, una de go tɛl pipul dɛn bikɔs ɔf una yon sɛlfish gen. Yɛs. Uskayn insɔlt da wan de? Pas sɔmbɔdi we nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ insɛf. Na in de bay una aydia. Luk una rɔbish so-called ID kad. Una prɔmis di pipul dɛn se ɛvri 3 wiks, una de prodyus ID kad. Aw mɛni mɔnt naw pipul dɛn dɔn rɛjista? Mɔ dan 2 mɔnt. Na 3 mɔnt de go so. Wan sampul ɔf ID kad sɛf nɔ de. Una de kriminal pipul dɛn. Jɔs bikɔs una want mɔni, lɛ dɛn, una ɛgzɛkyutiv want mɔni, dɛn gɛt da mɔni, dɛn tek am. Yɛs. Una de opin una dɔti mɔt se, man, Samura Kamara dɔn go si Maada Bio. Samura Kamara dɔn go si Maada Bio. Us stupidnɛs we pas dat de? Mikailu Mansaray gɛt di boma in Lansana Dumbuya. Dɛn go insay di pati akawnt. Wi yon mɔni dɛn we wi de pe. Wi mɔntli diu dɛn we wi de pe. Dɛn go put 100 milyɔn fɔ go kray bɛri to Maada Bio. Na ya Dr. Samura Kamara in sista day. Nɔ wan pan dɛn nɔ ivin tek wan stɛp fɔ go de, fɔ ivin go de sɛf pan di bɛri sɛf, wɛda yu kɛr go sɔntin fɔ go kray bɛri. Una fil se pipul dɛn stupid? Way pipul lɛk Samura Kamara nɔ ɛng dat de? E, dɛn dɔn go wetin dɛn kɔl. Yɛs. Bɔt da kɔnayv we una dɔn kɔnayv wit Maada Bio fɔ diklia wan pati stet na dis kɔntri, fɔ go ahɛd wan pati stet na dis kɔntri, walahi, Gɔd nɔ go gri fɔ una. Inshallah. Wi Hakke, pipul dɛn Hakke go fɛt una, Abdul Kargbo. Una go ɛva rigrɛt ɔf una duin. We a de tɛl yu so naw, yu go fil se nɔmɔ, e, e, mi, yu nɔ no Gɔd. Yu nɔ no Gɔd, di wɔnda. Abdul Kargbo, a very young man, very, very young man, we yu dɔn bil ɔp yu politikal karia, we yu fɔ bin dɔn kɔntinyu da wan de. A tɛl yu, yu fil se Chericoco go gri fɔ lɛ yu gro pas so? Yu fil se Chericoco gri lɛ yu go pul nem na da palimɛnt de pas am as an opposition leader? Yu fil se Chericoco gladi fɔ da wan de? Dɛn go go all in and out fɔ stupid yu. Na in dɛn dɔn, usay dɛn want yu, na in dɛn dɔn put yu so. Naw tide, di kɔs we yu dɔn gɛt naw, di molestation we yu dɔn gɛt naw, di intimidation, humiliation we yu dɔn gɛt, Chericoco nɔ bin ivin gɛt di tɛm. Bikɔs Chericoco, di tɛm we i bin de, sɔm ɔf wi nɔ bin gɛt di ɔndastandin. Wi bin de sɔpɔt am, wi bin de fɛt fɔ am, wi bin de difɛnd am. Yɛs. Te we gɛt kweta, dɛn ɔl bin gɛt kras wan tɛm fɔ Chericoco in biznɛs. Wi se i de wok fɔ di pati, i de wok ad fɔ di pati. Mean that i gɛt difrɛn interior motive. Tide, Gɔd dɔn ɛkspoz in bak. Yɛs. Ɛn? I go si Samura. I go si Samura. Stupidly, yu de go lay pan da mami. E, Lɛ mi tɛl una wan tin. If una de tɔn una mɔt fɔ una nɔtana brɔda we na Samura Kamara, da wi sista pul di dɔti dɔti, yu chɛrmɔt we Fiba wa Mabu Rod. Pul am pan am few, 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 few. Fɔ we ɔl dis tin de pas, nɔbɔdi nɔ de tɔk ɛnitin rɔng agens Mami Betty. Wan de, Mami, yu nɔ ɛva yɛri am i tɔk ɛnitin agens wɛda ɛnibɔdi. Duya pul am, yu chɛrmɔt pan am. Luk am, luk am, Abdul Kargbo. Bikɔs Gɔd dɔn gi am opportunity. Na in tide de go ɛn misyuz am. Duya pul di mɔt pan da mami o. Na wi yon sista dan de. If una want, una mɔlɛst una brɔda ɛni kayn we una fil. Bɔt to Gɔd, da wi yon mama, da wi yon sista, una pul mɔt pan am o. Wan de, nɔbɔdi nɔ yɛri se na so Masa Betty Rogers dɔn se. Yu nɔ go ɛva tɔk se na so da mami de dɔn du. Ɔ da mami, na so i dɔn tɔk na midia. Na so i dɔn tɔk agens dis, agens dat. Yu nɔ ɛva de yɛri am. So duya nɔ kɛr go da dɔti mɔt to am. De go lay pan am. In dɔn drayv 2 oklɔk na nɛt. Na in drayv in man. Lɛk Samura Kamara nɔ gɛt drayva ɔ di mami nɔ gɛt drayva. Yu no ɔmɛni drayva dɛn we a gɛt? Yu no ɔmɛni drayva dɛn we a gɛt? We yu tek yu as, yu stik yusɛf, tek yusɛf. Una ɛkskyuz mi fɔ langwej, mi fambul dɛn. Yu stik yusɛf wit yu ɔnɔrebul dɛn. Una go na State House go mit Maada Bio. Wetin una go tɔk internally, nɔto una pul na do. Yu fil se una nɔ no da wan de, na mi go intavyu yu. Way pipul dɛn nɔ put am? E, Abdul Kargbo dɔn go si Maada Bio, dis ɛn dat. Wetin una diskɔs wit Maada Bio, nɔto una pul na do. Na wetin una diskɔs wit Maada Bio, ɛgzaktli na in yu de pan implimɛnt so. Una styupid to the highest degree. Wetin una diskɔs, wetin una go gri wit Maada Bio, ɛn una nɔmɔ una go de. Na una de pan dis kayn styupidnɛs ɔp to dis det. Na una dɔn tɔn spokesman fɔ SLPP. Na una dɔn tɔn infɔmeshɔn minista fɔ SLPP. Na una dɔn tɔn wetin? Prɛsidɛnshal spokesman fɔ Maada Bio. Very disgraceful. Ivin di SLPP ɔnɔrebul dɛn, dɛn de laf una. Sɔm dɛn de vɛks ɔf una akshɔn. Bɔt we una nɔ de shem, una nɔ ivin wach yay. I swear to God. Yu fil se na ɔl ɔnɔrebul de na da palimɛnt gladi fɔ wetin Maada Bio de du so? Una gladi fɔ aw dis kɔntri de go so? Bɔt di styupidnɛs we de pan una, bikɔs Minkailu Mansaray, Cherico Kondeh dɔn fid una. Se naw, if una sɔpɔt dis tin, if yu rili dɔn kɛr dis tɔn, e, Samura Kamara go dɔn bi lida bak o. Dɛn nɔ go alaw una na palimɛnt. I nɔ go gi una simbɔl. Na dis styupid tɔk na una ɔl. E, bɔt yu du di rayt tin. Walahi, yu du di rayt tin. Lɛk we a de so, Mohammed Moriba, if a want tinap fɔ pozishɔn fɔ APC na Bo District, a nɔ de yagba misɛf. Bikɔs di wan we no se a kepebul fɔ du wetin a de du so, a kepebul fɔ wok, a kepebul fɔ di pozishɔn, walahi, i go go vot fɔ mi. Yɛs. A nɔ fil se na tin we fɔ yagba. Na tin we fɔ go pwɛl yusɛf. Na tin we fɔ go mislid yusɛf. Na tin we fɔ go misyuz yusɛf. So tide a de beg. A de beg Sierra Leoneans, lɛ wi kam togɛda ɛn pre. Lɛ wi kɔntinyu fɔ pre. Lɛ wi kɔntinyu fɔ kip wi fast dɛn. Lɛ wi kɔntinyu fɔ pre. Lɛ wi kɔntinyu fɔ rid wi Quran dɛn. Yu we na Kristiɛn, we yu go na chɔch, pre in yu yon we. Lɛ wi ɔl kam togɛda. Lɛ Maada Bio kɔmɔt na wi ed na dis kɔntri. Yɛs. Ɔdawayz, di we Salon de go, e, e, wi want pis. Yu want pis. Wi want pis. Bɔt usay jɔstis nɔ de, pis nɔ go go de o. Usay ikwal rayt nɔ de, jɔstis nɔ de, pis nɔ go go de o. Na in mek di pipul dɛn dɔn pin pan ilɛktoral jɔstis ɛn akawntabiliti. These are the two things we dɔn ambɔg dis akawntabiliti. Na in dɔn invɔlv bɔku pipul dɛn. Ɛn if akawntabiliti nɔ tek ples, wetin Maada Bio de du so, i go kɔntinyu. Bɔt uskayn insɔlt da wan de? Una go intu ilɛkshɔn, sɔfa, pipul dɛn go tinap na kyu vot. Mohamed Konneh nɔ kɔnt wan singul vot. Wetin i fil fɔ kɔl, na in i de kɔl. Naw yu go intu ilɛkshɔn, Salon, very disgraceful. Wan gren rizɔlt nɔ de. Wan gren rizɔlt nɔ de. Ivin na di laybrari fɔ Sierra Leone, na di wɛbsayt ɔf INEC, wan singul rizɔlt nɔ de fɔ se yɛs, na di rizɔlt dis. Uskayn disgresful tin na de? Una yɛri we di American ambassador tɔk am. I se no ilɛkshɔn nɔ bi 2023 because there is no evidence. So dat so go tɛl yu wetin gɛt fɔ kam? Stupidly. Dɛn de alaw, una de alaw, una dɔn tɔn ful ful. A dɔn tɛl una se, lɛ a tɔk egen. E, una we una min wɛl fɔ dis kɔntri, fɔ dis pati, APC. Una ɔndastand Dr. Samura Kamara fɔ fɛt dis electoral justice. Lɛ nɔbɔdi nɔ invayt yu, Minkailu Mansaray nɔ invayt yu na in os, yu go de. Una stɔp fɔ go na Minkailu Mansaray in os. Una stɔp fɔ shek in an. Una stɔp fɔ it dat in fud we dɛn, dat in manɛsi fud we i de kuk na in os. Una stɔp fɔ it am. Ɔdawayz, we si yu it dat wan de, ɔ we si yu go na in os, yu go put yu na dat in palɔ, yu dɔn bikɔm ful ful. Ɛnitin we i tɛl yu, yu go aksɛpt am if yu nɔ gɛt strɔng fet. Na so i bin wan du dɛn uman dɛn. Mi fambul, dis na mi mɛsej. Una fil fri fɔ shia dis ɔdio. Lɛ Gɔd blɛs wi. Lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt wi. Lɛ Gɔd bring peace and unity na wi kɔntri. Lɛ Gɔd bring sanity na wi kɔntri. Lɛ Gɔd mek dis trɔbul, dis sɔfa we wi de sɔfa so, lɛ Gɔd pul wi ɔnda dis sɔfanɛs. Lɛ Gɔd pul wi ɔnda dis bɔndej. Lɛ Gɔd pul wi ɔnda dis kayn satanic rule. Lɛ di rayt tin apin na dis kɔntri. Lɛ wi gɛt di rayt dimɔkrasi. Dat wi vot, wi dɔn vot. E Gɔd Ɔlmayti Allah, bring ɔl kayn we, brɔs ɔl kayn rod. Lɛ wi gɛt wi rayt. Di wan we wi vot fɔ, we na Dr. Samura Mantewisi Kamara, lɛ Gɔd gi am in pawa. Salli ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam taslima.